السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعينه ونستغفره ونتوب إليه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Dzulo tinafotokozapo kuti munthu amene ali ndi aqida yolongosoka samakhala mmodzi wawo amene amachita zinthu zopekedwa mu Chisilamu, kapena kuti samakhala munthu wa bid'a komanso wotsatira zilakolako zake. Ndiye tidafotokoza kuti kaifa yu'rafu al-mubtadi', tingamudziwe bwanji munthu amene ali wotsatira zilakolako zake komanso amene amapanga zinthu zopekedwa mu Chisilamu. Tikayang'ana mu kutanthauzira kwa maulama akufotokoza kuti al-mubtadi' huwa kullu man i'taqada aqidatan, uyu ndi munthu wina aliyense amene amakhala ndi chikhulupiriro, au fa'ala fi'lan, kapena amagwira ntchito, au qala qawlan, kapena amayankhula mawu, lam yashra'ahu Allahu wa rasuluhu, amene sadawakhazikitse Allah komanso mtumiki wake mu sharia. Munthu amene yuyu ndi amene amakhala ndi chikhulupiriro chimene Allah sadachifotokoze komanso mtumiki wake sallallahu alayhi wasallam sadachikhulupirire, komanso amagwira ntchito yomwe Allah pamodzi ndi mtumiki wake sadayilamule, ndipo amayankhula mawu muzochitika zake, kapena kuti muzimene akuchita mu Chisilamumu zimene Allah pamodzi ndi mtumiki wake sadazinene kuti tiziyankhule. Mwachitsanzo, anthu amene amanena kuti tikamapita kumanda kukamusiya m'bale wathu amene wamwalira tidzinena kuti la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, iwo amaona kuti zimenezo ndi zabwino, koma kodi zimenezo Allah adazipereka mu sharia yake komanso mtumiki wake sallallahu alayhi wasallama anaziyankhula kunena kuti tinene zimenezo, kapena mwinanso iye ndikuchita? Mupeza kuti zilibe aslu mu Chisilamu. Choncho iwo anthu ngati amene wawa ukawuza chimene amanena, mwina amanena kuti makolo athu sadalosochera ya, makolo athu sadalosochera fuka izi tapeza akupanga, ndiye ngati wamapanga ifenso tikuyeneka kuti tiyende m'mapazi mwawo. Ndiye timangofotokoza chabe chifukwa ichinso ndi chizindikiro china mu zizindikiro za munthu amene ali wachani, wa bid'a. Ndiye tizindikire kuti anna sharia, ndithudi sharia, jaat kamilatan, inabwera yokwanira, la tahtamilu ziyada, si kufunikiranso kuti iwonjezeredwe china chake, wala an-nuqsan, kapena ipungulidwe pena pake. Li anna Allah ta'ala qala fiha, chifukwa Allah subhanahu wa ta'ala adayankhulapo zokhudza ash-sharia kunena kuti al-yawma akmaltu lakum dinakum, ndithudi lero lino ndakukwaniritsani chipembedzo chanu, wa atmamtu alaykum ni'mati, ndipo ndakwaniritsanso mtendere wanga pa inu, wa raditu lakumul islam dina, ndipo ndakusangalalirani inuyo kuti Chisilamu chikhale chipembedzo chanu. Kusonyeza kuti Allah subhanahu wa ta'ala amasangalala pamene munthu akuchita zimene iyeyo Allah pamodzi ndi mtumiki wake azilamula mu sharia, ndipo amanyasidwa komanso samasangalatsidwa pamene munthu akuchita zinthu zimene zili zotani, zosembana ndi sharia.
ndiye kuti timuzindikire munthu amene ali wa bid'a sinanga tufuna timudziwe ndicho inga chonena kuti ife amene tikusakasaka kuti tikhale mugulu anthu amene ali ndi aqida yolongosoka tikhale sefu. Ndiye choyambirira timamudziwira ndi anthu amene amayenda nawo. Chinthu choyambirira kuti uyu timudziwe kuti ni munthu wa bid'a, timamuyang'ana gulu limene akuyenda nalo kuchokera mwa anzake amene iye amacheza nawo, pamene timamuzindikira kuti akulu wanda bid'a. Akuyankhula Adi ibn Zaid unena kuti inuyo kuti mumudziwe munthu la tas'al, musamfuse iyayi kuti kodi iweyo ndi wotani kutsatira chisilamu chake chiti, mwakuti musalimbane naye. Wa absir qarinahu, inu mungoyang'ana nzake amene akuyenda naye. Mungoyang'ana ndani? Nzake amene akuyenda naye. Chifukwa innal qarina bil muqarani yaqtadi, nditudi munthu amene amayenda naye nzakeyo ndi amene amakhala kuti akugwirizana muzochitika. Ndi ngati ineyo ndikuyenda ndi munthu amene ali wa bid'a, ndizachidziwikire kuti nanenso ndwacha ndi wa bid'a. Ngati ine ndikuyenda ndi munthu amene akutsatira sunna, ndikuti inenso ndine munthu wotsatira sunna, chifukwa zinthu ziwiri zisingakhale malo amodzi. Ine ndizosatheka kuti ndiziyenda ndi munthu amene amadya masadaka, munthu amene avutika nane kwambiri, chifukwa ndimuletsa ndimuza ndipatse umboni kuti zimenezo zakuzitenga kuti avutika. Koma kuti iye asavutike ndikuti ayendanso ndi mzake amene amakondanso chani zimenezo. Munthu amene amachita chiwerewere kuti ayende ni mwamuna amene ali pa banja, munthu wachiwerewere uchavutika kwambiri. Chifukwa mwamuna pa banja uchazimuza kuti amwene kwatirani, kwatira every time azingoyankhula mati amwene kwatira zimenezo ndizonyasa musamachite. Ndizi zipezeka zonena kuti azingonama cholinga choti akhale limodzi ndi uyu koma sakhala mwamtendere, kupatula kwa akhale ndi wachiwerewere nzake. Ndi azikambirana amwene ndagwetsatu basi, wagwetsa basi, azikambirana nkhani ziti zimenezo basi. So mbalame zamawanga ofanana zimatani zimayendera limodzi, ndi zimene zikufunika kutanthauzira apa. Ndiye uyu Adi sadangoyankhula iyayi, kulipo kumene anazitenga zinthuzi. Ana Abi Hurairah radhiyallahu an annahu qala, akufotokoza Abi Hurairah kunena kuti qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mtumiki wa Allah mtendeni madaliso zipite kwa iye adati, almar'u ala dini khalilihi, nditudi munthu timamudziwira pa zimene nzake yakuchita. Munthu timamudziwira pomuona nzake amene akuyenda naye. Falyanzur ahadukum man yukhalil, choncho aliyense mwa inu ayang'ane yemwe akupanga naye unzake. Timayankhula nthawi zambiri apapa kumakhala kungosambirana m'manja, zili ndi yeyo munthu kutsatira kapena osatsatira, koma ife tizitanibe tiziyankhula, chifukwa ni ntchito yathu imene Allah subhanahu wa ta'ala wapereka kuti waltakum minkum umma, mwa inu mutuluke chani gulu, yad'una ila alkhair, lomwe lidzitanira kuchani kuzabwino, wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar, ndipo lidziwalamula anthu zabwino ndi kuwaletsanso chani zoyipa. Munthu ngati ukuyenda ndi nzako amene amakonda mpira, ndizosakayikitsa kuti nawenso ndokonda cha mpira, chifukwa simungakhale anthu oti osiyana, wina wakonda zina ndikumayendera limodzi, mpezeka zoti simukukhalanso nthawi yayitali mukusiyana, chifukwa you are not compatible. Koma wampira ndo wampira akuyendera limodzi, zokamba zawo basi zikhala ziti zimenezo. So aliyense mwa ife akuyeneka kuchenjera ndi munthu amene akuyenda naye. Ngati tikuyenda ndi anyamata anzathu osokonekera, ifenso timakhala sotani osokonekera basi. Mwana kuti ngati munthu akuyenda ndi nzake amene ameta mbali, obvious Yesu azimeta cha mbali. Na Yesu wakumwamowa ali ndi azake amene amataniso amayenda nawo kumwamowa. Wakubaso naye andi anzake amene amauzana za madiru zakuba. So aliyense mwa ife akuyeneka kuchenjera ndi munthu amene akuyeneka kuyenda naye. Ndiye pali hadithi imene mafotokoza bwino kuti timvetsetse zimene mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam anafotokoza swapa kuti timvetsetse bwino kwambiri. Aisha radhiyallahu anha
wa Abi Hurairah radhiyallahu an akufotokoza ani nabii sallallahu alayhi wasallam kuchokera kwa mtumiki kunena kuti mtumiki adati al arwahu junudun mujannada, nditudi mizimu iyi ili ngati asilikali amene alembedwa ntchito, amene apangidwa recruit ku usilikali. Mizimu fama ta'arafa minha italaf, mizimu imene imadziwana imapezeka zoti kutani kugwirizana. Mizimu imene imadziwana imapezeka zoti kutani ikugwirizana. Wama tanakara minha ikhtalaf, ndipo mizimu imene simagwirizana imeneso simatani simaendera limodzi, imadana. Ndiye ma muhaddithina potamba sura hadithi akutifotokozera kuti mizimu isanayikidwe mmatupi aifeyowa, kumene imakhala kuti ikudziwana, imaenderana ndi kumachezerana. Ndipo ikayikidwa mmatupi pa nthawi imene munthu uja wabadwa, ikakumana imakhalanso kuti yagwirizana kutengera ubale umene inali nawo kale kumayambiriro kuja. Ifake ngati anthu awiri akunyasidwana, kunyasidwa kumene kusikuti kudayamba pompano ndi kwa kale. Ngati munthu kunyasidwa ndo khulupirira, ndikuti kunyasidwa kumene kunayambidwa cha kale kale. Ngati munthu kugwirizana ni munthu osokonekera, kugwirizana kumene kudayambiranso chani mbuyo. Ndiye tisamadabwe tikamayang'ana na madiso otani ofira, zimene zimakhati zinayambira kumbuyo, until tikondane chifukwa cha Allah subhanahu wa ta'ala. So chinthu choyamba ndicho nena kuti munthu wa bid'a amadziwika ndi anthu amene akutani akuyenda nawo. Qala Allahu ta'ala, Allah akuyankhula kunena kuti munthu amene ali woti suwa bid'a muzamuonanso kuti sakuyenda ndi chani ndi anthu a bid'a. Chifukwa chani? Allah akufotokoza kuti la tajidu qauman, simudzapeza gulu yu'minuna billahi lomwe lilo khulupirira mwa Allah subhanahu wa ta'ala wal yawmil akhir, pamodzi ndi tsiku la chiweruzo, yuwaduna man hadda Allah wa rasulahu, iwo akuwasekerera anthu amene akutsutsana ndi Allah pamodzi ndi mtumiki wake. Simudzapeza anthu amene akusekerera amene akutsutsa zilamulo za Allah pamodzi ndi za mtumiki wake, simudzapeza okhulupirira akutani akuwasekerera anthu amenewo, samapanga nawo bale munjira ine iliyonse. Senza kuti munthu okhulupirira sangaende ndi munthu wabida, koma ndo wabida anzake basi, komanso okhulupirira ndi okhulupirira anzake. Chifukwa awiri wazigwirizana zochita, chifukwa wina sakusempha ndi malamulo a Chisilamu. Koma osokonekera amayenda sondo sokonekera anzake, chifukwa amene akutani akugwirizana. Ndiye Allah akupitiza kuti wala ukanu abaahum, angakhale kuti anthu amene akuchita zosokonekerawo ndi azibambo awo, simudzaona anthu akugwirizana nawo anthu amenewo. Au abinaahum, angakhale anawo ngati akupanga zosokonekera samagwirizana nawo. Au ikhwanahum, kapena azibale awo kuchokera mwa anthu amene ali amagazi. Au ashiratahum, kapena amene akukhala nawo nyumba limodzi, koma ngati akupanga zosokonekera zosempana ndi malamulo a Allah ndi mtumiki wake, anthu amene samagwirizana nazo. Walidhalika mupeza hadithi yomwe Abdullah ibn Umar adali ni mwana dzina lake Bilal. Ibn Umar adayankhula kumuuza Bilal nena kuti muwalole azikazi anu kuti azipita ku mzikiti akakupemphani. Ndiye Bilal anayankhula bambo wake nena kuti festiwalola chifukwa choti akumabweretsa fitina, ndife tifuna azingokhala be nyumba basi. Maganizo amene ndabwino eti akazi sitwalola kuti atuluke azipita ku mzikiti chifukwa kubweretsa chani fitina. Ndiye Ibn Umar ananena kuti mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam adati musawaletse akapolo akazi a Allah subhanahu wa ta'ala kupita ku mzikiti. Ndiye Bilal akunena kuti ife tuwaletsabe pokapo pamene mtumiki wayankhula iye ndikuza defender kuti ine ndichitabe zimenezo, basi amene ni mdani wa Allah pamodzi ndi mtumiki wake. Ibn Umar anayankhula kunena kuti ine ndikukuza mawu mtumiki, iwe kunena kuti sulola pompo sana muyankhule mpaka na Adamu aliliramo. Ibn Umar
osamayankhula mpaka na nthawi imene amabwera kudzaona bambo ake wa Ibn Umar atatsala pang'ono kumalira. Ibn Umar anayang'ana kumbali kuti ndisamuonenso munthu amene chifani ndani wa ndani wa Allah pamodzi ndi mtumiki wake. Ndiye lero lino muona kuti akuti munthu wotsata sunna akupanga mix ndi anthu abida. Ndikumanena kuti abasi apapa madziwa tikwafewetsa mitimayi kuti abwerere ku sunna. Zosatheka. Either mwaitanire akane okabasi mwasi. Koma osati mukapange nawo mix then kumanena kuti mukwaletsa zoyipa mutapanga nawo mix. Imenezo ndibodza. Limene ndichani? Ndibodza. Ndipo tikamuona Ibn Abbas radiyallahu anhuma akuyankhula kunena kuti la tujalis ahla al-ahwa, musakhale limodzi ndi anthu amene amatsatira zilakolako zawo. Musakhale limodzi ndi anthu amene amatsatira zilakolako zawo. Fa inna mujalasatahum, chifukwa kukhala ndi anthu ngati amene wawa mikumano yawo malo amene amachezera nthawi yanu mukakhala ndi iwowa mumuridhatun lilqulubi, zimabweretsa matenda ku mitima yanu. Pang'ono mmayamba kusungunuka ndi mazitenga zimene wacha kuchita zikukhala zinthu zolondola. Ifake timanena kuti Nsilamu asamaonere zinthu zimene makufara akuchita. Nsilamu asaonere manika osokonekera amene makufara akuchita. Nsilamu asayende mmamaliro amakufara. Chifukwa akamapita kumene kujako chizolowezi chimene chijacho chimasanduka chani nomo. Ngati mmene lero lino zili nomo, mbuyo mutu anthu ankanena kuti miniskirt zolaula kwa basi. Koma chifunana ati anthu akhala ona ma miniskirt ona ma miniskirt pano pa miniskirt anthu sakuyankhulanso kena kaliwonse. Angoti zi anayankhula taona nangovala misana ikungonekera zinaoneka anthu anasiya kuyankhula zimene zichi. Lero lino ngani ekhudza za homosexual ayankhula ndaona ndo ma government akutsutsa tene tizibwerese mu media. Ndiye almost kaya mafilimu amene monela almost muyane filimu ina liyonse mukapeza pamene muka element ka gay. Chimene afuna ndi chani? Muzolowere. Mukazolowera musachione kuti chinthu choni ndi choyipa. Limene apangira makufaru. So Nsilamu mumpeza kuvera nyimbo za makufaru mmene muli nyaso zokhazoka. Akufuna mujani mmene kusochera basi. So zimene zimabweretsa matenda kumtima nde ukamauzidwa kumona ngati anthu akukuda. Imene zimakhalira akamakuuza amwene musapange zomona ngati anthu amakuda, koma anthu oti akukuchotsa mukusochera akufuna kuyika muchani mukuwala. Then chimodzimodzi muzamuone munthu abida. Munthu abida mukamamuuza kunena kuti zimukupanga zini bida amaona ngati mukutani mukumuda mamuda. Inu mukaletse 40 anthu limwachitika bwanji. Mukaletse kupuputa kunkhope pakutha swala, kuletsa duwa yapagulu after swala. Zoopsatu kwa basi. Chifukwa chani? Iwaja azolowera ndipo sangasiye chifukwa kuzoona ngati ndi chani ndi njira yolondola. So kukhala ndi anthu ngati amene ajawo iwenso umazolowera ndipo mazitenga ngati zimene ndi chani ndi zolondola. Chizindikiro choti munthu timuzindikire kuti uyu ndi wa bid'a tiwaone anthu amene amayenda nawo. Tikangoona kuti anthu awawa siolongosoka, chifukwa munthu sungayende mwachitsanzo mmene amapangira Mufti Menki. Mufti Menki ali ndi element yoopsa kwa basi, koma anthu ambiri samadziwa. Amanena kuti take the good and leave the bad. Amayankhula zimene kwa amene mmamverera. Amayankhula kunena kuti Silamu ni Silamu basi. Tatengani zabwino mwa iyeyo, zoyipa zomuzisiye. Mawu amene ndi opsa. Chifukwa zikanakhala choncho ndikuti chisilamuchi chikanakhala chosatani chosalongosoka. Chifukwa Ibulisu sotu na Yesu mwa iye muli ubwino madziwa. Ibulisu shaitani mwa iye muli ubwino akugereza mutu akuti taona ni Ibulisu amanena kuti amamuopa Allah madziwa zimenezo kamathali shaitani idh qala al-insan ikfur, zilingati satana pamene amayankhula kwa munthu kuti chimwa. Falamma kafar, pamene munthu uja wachimwa, qala, shaitani amanena kuti chani? Inni bari'un minka, ine ndadzitalikitsa kwa iweyo. Inni akhafu Allaha rabbal alamin, ine ndimamuopa Allah mbuye wa zolengedwa zonse. Satana atame. Ndiye ngati tinene kuti mwa satana titengemo zabwinozo tisiyemo zoyipa, ndiye kuti sipakhalanso shaitani tu. Koma timasiya zake zonse chifukwa chani?
ndiwabodza. So kuchisilamu kulibe zonena ati ayi awo basi mena alimo tikoza kumayenda nawo titenga zabwino zawo zinazo tizitani tizisiya ndizabodza. Timusire munthu amene fukali pachani ali pa abdalala. Ndiye mwina ngati pali funso tikoza kufunsa inshallah.